ja tuleb kohe ka noor mees välja ja Neemele kohe tema asemele sisse ja kasutab ka veidik käsi ja Kinteerini palli jõuab. Neemel on ka hästi ja tuleb kohe ära teine. Ja võttis Tarmo Neemelul aega 2 minutit. Et oma... Mängu sekkumas number 99 Tarmo Neemela ja... Kõrge pall värava alla. Neemel oli selle kõige kõrgemale kerkel. Neemel uuesti laagile saab! Ja 1-1 on mängu seis. Tarmo Neemelul kulus siis vaid paar minutit, et endast märk maha jätta. Ja... Neemela siis väljakul juba 11 aastat tagasi Eesti meistritiitel koos TVMK-ga. Eni Kalju 1, Flora 0, Sidaren Kapp. Jällegi viiekasti Joonevele, Neemela jätka! 2-0 nurga löögist, 2 väravat Kalju täna ja tagumine poist Floral tühi ja sinna see pall veereb. Ja Neemela jookseb oma fännide ette. Kalu...